Аԥсуаа ҳмилаҭтә ҟазара зҽазызкуа, зыԥсҭазаара зегьы уи иахҭнызҵо, ҳаҭыр иманы имҩа данысуеит. Убас иҟаз дреиуан здунеи зыԥсахыз Леонид Барганџьиа. Иара дреиуан аҽтәы спорт аҟны зҽалазкааз аҽыбӷаҟазацәа. Данқәыԥшӡаз инаркны дрылахәын ареспубликеи уи анҭыҵ имҩаԥысуаз аҽтәы спорт еиндаҭларақәа. Иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуа жәлар рҽыбӷаҟазараҟны иџьабаа рацәоуп. Уи иџьабаа рацәоуп Очамчыра араион еиҿкааз аҽыбӷаҟазацәа рнаҩсангьы, Аԥсны имҩаԥысуаз аныҳәа дуқәа рҿы еснагь аҽалархәра, аӡбратә комиссиа аилазаара, уи алахәыла, аӡбаҩ хадас иҟаҵара, абарҭқәа зегьы иримаз еснагь аԥсуа ҽыбӷаҟазара ахь ламысцқьала изнеиуаз ԥсуа ҽыбӷаҟаза дуӡӡоуп. Леонид Барганџьиа аҽықәтәара данаҟәыҵ ашьҭахьгьы иԥышәеи идырреи рымеидон изызҳауа аҿар. Акыр шықәса инеиԥынкыланы азыҟаҵаҩыс аус иуан Тамшьтәи аспорт школ аҟны. Иааӡамҭацәа изныкымкәа қәҿиарала Аԥсны ачемпионат рхаладырхәхьан. Иара ицәажәарақәагьы ирныԥшуан абаҩхатәра злоу аҿар аҟазара арадыԥхьалара. Абыржәы шықәса ҳрықәуп, ашкол ахаҳҵеит. Ҳара ҳазлаҿыц анхацәа уала аибашьра ашьҭахь. Ҳазҿу аус ҿыцны напы ҳаркит. Ашкол аҟынтәи ҳара ахәыҷқәа ҳзаауеит, аҽқәа ирықәтәоу бжьҩык-ааҩык рҟынӡа ыҟоуп. Ҳара ҳҿы ахәыҷы данааи, ибааԥсу ажәа имаҳароуп, ҳара адуцәа ибааԥсны ҳамцәажәароуп, ашкол аҿы алеишәа иҟоу аҩыза ҳара ҳҿы иҟазароуп. Аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа дырзааҭгылеит иҩыза иуаҩратә ҟазшьақәеи иҟазареи, урҭ рахьтә еиҳа иаликаауеит иаамсҭашәара. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи еимҩаԥыргоз ампыл асра аҵәыршәреи ҽыла дахьалахәымыз џьаргьы ыҟаӡамызт. Даарылукаартә дыҟан зегьы абри Қырҭтәыла иҟаз аҷкәынцәа ихәмаруазы, есымша иҽеилаҳәашьа, иԥшра, исахьа, акала дысзыҟандаз уҳәарын, уиҵашьыцыртә дыҟан. Бзиала итәны. Ааигәа Леонид Барганџьиа аҽтәы спорт аҿиараҿы илагалаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҽыбӷаҟазара анаҩсангьы, Леонид Барганџьиа активла далахәын иқыҭа Тамшь аԥсҭазаара. Напхгара азиуан Тамшь ақыҭа абыргцәа рхеилак. Аҿар, аҽыбӷаҟазара аҿы абаҩхатәра бзиақәа аадыртуеит, абаҩхатәра бзиа рымоуп, аҽыбӷаҟазацәа ҳәа наҟ-наҟ иахьа ичыжьу аҿар ҳрықәгәырӷьоит. Сара гәахәара дуӡӡаны исымоуп. Иахьа ҳАԥсынра ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҿы аҽыбӷаҟазацәа аҿарацәа ирызҳауеит. Абырг лаша, зажәа аӡәырҩы рзы имҩақәҵагаз аҽыбӷаҟазаратә спорт амаанақәа здыруаз, аԥышәа ду змаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Леонид Барганџьиа Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны иҽышьҭа мҩашьо иаанхоит. Ари ҳабацәа жәытәнатә аахысы итрадицианы иаауа усуп, аҽыбӷаҟазара ыӡыр сҭахым. Ҳара абжьыуаа ҳҿгьы иҟоуп, Гәдоуҭаа рышҟагьы зынӡак уахь иманшәалаӡаны иҟоуп. Сара агәахәара ду сымоуп, аҿар убриаҟара иманшәалоуп, аҿар Аԥсны акомандақәа ахьыҟаз ахьынџьара иахьцәырҵуа, аӡә иҵкьыс аӡә деиӷьны аҽы иақәтәоу ахәыҷқәа ҳамоуп Аԥсны. Абзиара рзыҟалап.